É como pessoal, bem-vindo, nhos ser bem-vindo, bem-vindo nesse canal Anilton Levi. Na imagem nós toda Evelise Carvalho, ele que foi anunciada hoje como novo pivô de jornal de TVA. Exatamente. Nhos ser bem-vindo ali, nhos bate inscreve-se, nhos é que é inscrito. Nós falar um pouco sobre esse comunicado, comunicado feito para TVA, que é Televisão de África. E Evelise Carvalho está volta, que certamente nhos txeu conchel, depois de algumas polêmicas que deu com esse nome, na quando está trabalhava na televisão de Cabo Verde, onde que fazia algumas declaração pública na podcast Pode Fla, de Oraci. Então, que foi bem visto dentro de seio de televisão de Cabo Verde. Então, que acaba para esse de Oi, ministro. esse de esse desse dessa emissora. Assim, né? E tudo te indica, mas já está de volta, sabe? De volta na antena, antena, e tem volta num programa, Jornal de 8, que também acontece na TVA. E até estreia esse rosto nesse canal dia, na quarta-feira, assim, né? Um programa que acontece de segunda a sexta. Nós que é fã e que tá gosta de olhar na televisão, que se me traz de notícias jornalísticas e tanto, por causa é uma menina de talento, assim. Então, Simões da reporta já está. Jornalismo para um público moderno. Sou a Evelise Carvalho e a partir desta quarta-feira estarei aqui de segunda a sexta às 8. Vou trazer as notícias que realmente importam para si e quero que faça parte da conversa. Comente, vote e faça parte da nossa comunidade. Porque na TVA, Televisão África, acreditamos em informar, envolver e inspirar. Não perca o Jornal das 8 na TVA, Televisão África, com Evelise Carvalho. De segunda a sexta, às 20 horas. Assim foi comunicado de TVA, anuncia Evelise Carvalho como sendo novo pivô. Agora, aquele que precisa outra opinião, deixam saber no comentário. Então, lê ali aquele comunicado que foi publicado, esta fala assim, é com grande entusiasmo que apresentamos a nossa nova pivô do Jornal das 8, Evelise Carvalho. Evelise é uma jornalista talentosa com uma sólida formação acadêmica e uma paixão ardente pelo jornalismo. Com anos de experiência no campo, ela traz consigo um profundo entendimento das notícias e um compromisso inabalável com a verdade. Evelise concluiu sua formação na prestigiada Universidade de Cabo Verde e rapidamente se destacou no mundo do jornalismo. Ela superou desafios e agora está pronta para nos trazer as notícias que realmente importam. A partir desta quarta-feira, dia 8, todas as noites, de segunda a sexta, às 20 horas, Evelise estará à frente do nosso jornal, nosso telejornal, trazendo uma nova perspectiva e um olhar fresco sobre as notícias do dia. Mas queremos mais do que isso. Queremos que você faça parte. Exato. Eu deixo a opção, você pode fazer parte dessa edição de vocês, no comentário, ter a sugestão. E esse querer trazer um jornal para aquele que é mais interativo, que é que tem opiniões de público, comentários também na tempo real de público ou sondagem que esta faz de alguns temas, alguns assuntos, que esta gosta para o público responde e fazer parte, assim, né? Então, a Evelise está à frente desse telejornal. Então, desejo sucesso e é isso. Era isso que me trazia. Espero que vocês gostem. Fica direito. One love.